West Karbi Anglong Labor Union atum is West Chingrumpet pen ke chengsi executive meet ke padopon. Pinini Paikep Theria Chiklo Rongkuru Langhan Pachu Aklamalong West Karbi Anglong Labor Union atum is West Chingrumpet pen ke chengsi executive meet ke padopon. Bangso Maya Long Mai Chepahem Pupon West Karbi Anglong Labor Union amai pu ake hai munuskram sapian si mai cari ponlo. Lapen ke bangso mai aluhi aman pen nang kacitong dun East Karbi Anglong Labor Union amai pu lapen ke akong chunbang atum sitami nang citong dun si mayardi nang pidun lo. Bangso Maya Long pinang alam akam citan cimung ponsi Maya Long lam thiri pon lo. Bangso kiripon alam thelaki non ke bangji mede mate Labor Union de kitalon dunji arni armu okso chejeng ponji lasi laso armu okso kachejeng ponji along bangsuri pli armu kachejeng ponji aphansi chisik pon popusi mai phu ahin pen pherangkia thengno nang than pachini don dongkam kam penili toma pherangke rangsina kathar nang kelo berta public TV Karbi Anglong. Sa President Fansi tame pinili hangnan koklo mate pinila bangsu kacing wai pada ponang koklo lasinili tum pini ladak kacing wai along kaceparai pona bangke non ke bangji International Labor Day mate me tarik si lasi laso hut ni tum dak West Karbi Anglong dongkamukam arong so pilang sini tum pada ponpo lasi la bangsu ili tum neli kacing hon akorte la penenger Karbi Anglong arada tum Fansi tame la bangsu teng pen pace ton donje Fansi ni tum kaduk we Fansi tame kacing ningri pada ponlo athe media bangke International Labor Day perthe danglong ta lakso aron ke thenai lo potsi niri tum Labor Union is lapen West pini kacing room lapen kacing wai pon bangke Labor Day bangke nili tum pen akapre ka bangke ke deng de derji Fansi nili tum kacing ningri pada ponlo athe ke dam tanga por bangke kapre ka political party tum ta ke deng do lasi nili tum ke isi political party hoi pen kali lasi kaduk gawe kacing hon akorte bangpu tum si tame laso bangke pace tondo nangji athe ili tum pace tondo nang bangke isi union Labor Union bot ili tum ke claim tum arat saide lo posi la bangso ke claim long ke kaduk we tum ta pace tondo nang po lasi laso pace tondo de dat abang pu pulote kopine kapre ka tum na pace tondo de abang pu pulote lage nili tum ka kopilo pupo alang li Fansi ni tum ladak aron pen dengnang kokpo lasi nili tum ka chuningri padikrema bangke Labor Union atum si la kang thurning asai lo sitame ili tum ke damtang awi tum kamat hatong un e potsi kapre ka political party tum ke deng lason ta doglo lasi nili tum bang pining pen an bangke non ke damtang sitame nili tum nikan ke thomplilo dengbom sitame non ke nili tum aron alu along lang bom si ili tum kaduk aweta laso teng pen sinang pace tondo nang ji pu bang sin tum kachuning ri padolo lasi laso sai bang abang Putin tum ta neta inut ke klema bang pulo puin sinang liji pu tanglo pulote laso along na cerap donji pan welcome donji pan sini tum chuning rilo lasi ninga klong pen na patir pi donji pan na cerap donji pan ini tum kalung along sitame ini tum council sitame do alang litum long sitame ke dam tang pol ke ni tum cetong lam long lo ni tum sobatu soreng re lam batu lam plang ple athe ni tum cetong lam sitame ni tum Labor Union atum pan na cerap don thangna tabelang lasialang litum Fansi tame nili tum bangke ning duglo lasinon laswa ning kana bangke nili tum la asamalong mesen alhi ke hang Fansi tame tum rada pan pachini ponlo lasi laso hut along nang litum council tum sitame na pachi ton donji Fansi chuning ri padolo lapen nili tum Karbi Anglong arat tum sitame la bangso asai long bangke litum sikrung pen bangai litum methang edet kacerai komje phanke litum abang Putin tum ta ardi bang nang chipi doning lasi langdam nang Karbi Anglong long non ke dotang an ke 30 department do sitame 30 department tum sitame na cerap chetu dunje phan bang ke nang sotlo lasi ni kam ke klema tum pulote mane isiwet nang po lasi nili tum bangke
labor union raikom masai ki mane kam chongdat chotulu tumhan ke raikom bang mane chongdat chotulu tumhan komania nam TPP lahai tumhan si tammi nili tum bangke mane ka chepari dunji phan chepake dunji phan si lahai sai denglo asi nili tum lahai sai ta ke deng ponji phan ka chisik dolo si tammi moni ta tum si tammi nili tak inur ke klem bang phuko te lahai ta ini tum RD bang GP bang kenang sa sita ke dam tang por bangke lahai ta li tum RD GP pe bang ta dopi kangyang la masi lahai ta li tum non ke bang jipen bangke ning mat hapu posi ning thilo tesar tenang litum nala international ni sudah kang saya penyason do mana ni lake nili tum presiden la pen secretary pansi nep nang kopo lasi 1926 kateng masi tum dam nang kopo lasi nili tum kachuning ria bangke deng nang nelo kubang si chuning rilo la pen nili tum pen akaprek organization tum pusi tami dengun elo denglong lelo kubang lo nili tum jong selang litum yang si la international labor day talon dinji bulo tenang litum barong sinang cerap nang situ do nang pola pulo mana litum mata bang permission people lo aje isi kaching rumang thek long jong si aruna che thak don tu lang pulo de lake litum mesen ang thek ali delo lake litum kopilo pupo litum karbi pusi ta chi puya kam ta bidat po lasi litum ke isi unity union pulo te isi unity do nang po kaching rumang thek do nang po yong si litum kaching rumang thek dulu pulo te lahelo litum mang song lan so se kang thur kononji asi isi labor union pen pulo te lake lam so kali la ke thenai asai binak lasi la so teng pen ke litum kadu kaweta kamang hui da je phan la pen ke abang putin atum si tami lasu bangke ardi thetam pen ke chipi rep nang pu kusin la pen nang litum east west pen tong ko ando la pen nang sum bang ko ando is not bangke non ke bang japor si dengbom lang la bang non mu presidency pachini ko la pen yes not si tame tum dengbom lo si tame is aphan kang hong ajok si nili bang sabsu nelo la si non ke bang japor bangke la west long bangke lan so si tum tangdang bom ko mande non ta singki ke tham bom lo lapen west lapen is atum si tame lan ke claim ponji phan mula lang li koson si ke claim ke damji ma si tame lang li no pa jothan internal nang litu la suwa ho asai ke deng ponji bangke is lapen west la si pinijon ke mane isi wet ni li si ke seng pinak lo posi la longni mane kaching room si padopo lapen kilometer ke thom abangke armung kache jeng si tame ni tum padopo bang surip akikom nai si tame bang surip li doning lapen ilitum karbing long ke organization ke du sitame lasu organization bangke ilitum akikom na sitame ICC organization pen bang kharo ICC le du sitame senalam yo si ICC organization ban si suri pho truck do pulo tela tame senalam akikom na sitame ICC organization pen nache tongdun ko amma ki un lan sitame akikom na ta pangron pe pen ilitum karbing long population is west pangron pe ko de penan alak do sitame akikom na si pulo bang suri li pace yang konji pansi ni tum kamatha dolo lapen India lapen Ladakh karbing long district pansi tame pelthe dang na pace thangji na pachini ji pansi ni tum bangke lasu hot bang sai deng pon po arni bangke April 30 Mei tarik si bangke la asai ta deng na tongji amasi la April 30 bangke ada bayi sirke apa sih jadi tum la armung kace jeng bang padopo langhan ini tum asai hempen lang sudut tinilian sini tum mana isi kace sik padolo lalo kan pasti pengatung la pulo itu lebar nian pertama itu bang tet kafe ke dulu tame itu kar bang bangke la subang abelana si tum tamela lebar aklas tum tame tum ta arul ba constitution pe tum ta claim panang aso pansinon la lang di manok kam sata phantana ke hangola si tum tame cedon si lang phalam cha chipi don la claim pon pu pori dun pu si tum lam cha chipi pon la expense tamela si non la mede ka taran pa tame tum ta cedon don la lang na pin khat pa na si tum ta siber ke dui phan pori pon po la ka dun ta gang po la si na talon pi phan gang po la ka dun ta la brang la pen area committee tame tum senglong le lang ta tum sun si pass lang masih itu beri pun pola non dampo tum ta senglong pola pen pasti thai phan bori dampo nang limen bang elemen honsing rongpi arku bang ni li islong ke mai ku si klem bom no